Ürmetli arqadaşlarımız, dostlarımız, Kocaeli Qırımtatarları dernekleri tarafından tesis olunğan, destegi olğan Qırımtatarcanı ögrenme kurslarınıñ ekinci dersini başlaymız. Tebriklerimiz sizni alğışlayıq. Sizge bir şey, bir şey aytacaq olam, bu dersimizniñ başlanmazdan evel. Soñ vaqıtlarda bizim qırımtatar tillerimiz aile tili yavaştan-yavaştan olmayıp, aileden ayırılma başladı. Tamam bu kurslarda biz qırımtatar tilini ailege qaytarmaq, qırımtatar tilini ögrenmek ve qırımtatar tilini ögrenip da öz-özümizni millet olaraq, qırımtatar olaraq özümizni añlamaq ve ileride de mında yaşap da qırımtatar tiline saiplik köstermek, Qırımtatar halqınıñ, qırımtatar toprağınıñ saibi olaraq em özümizge de tasdıqlamaq, em başqasına da ögretmektir. Bu bizim şimdi böyle bir vaziyetimiz. Ukrainada ne qadar inqilâplar olsa da, devrimler olsa da, bizde ayrı bir inqilâp, medeniy inqilâptır. Tam bu inqilâpnıñ iştirakçileri, revolütsionerleri siz olasız. Siziñ, bizim vazifemiz sizge qırımtatarcanı sevindirmek, qırımtatarcanı açıqlamaq, siziñ vazifeniz ise bu mından ögrenilgen şeylerni evleriñizge qaytıp, balalarıñızğa, tatalarıñızğa, ana-babalarıñızğa onı añlatmaq, onı ögretmek, olarnı bir prestij etmektir. Sağ oluñız. Endi qısmet olsa, bizim ürmetli, sayğılı ocalarımız Emine Ganiyeva, Filologiya ilimleri namzeti, dotsent. Buyurıñız, ocam. Sağ oluñız, Tair oca. Hoş keldiñiz epiñiz. Hoş keldiñiz daa bir kere. Dersimizni başlar ekenmiz, böyle, işte, vazife aldım sizge bugün biraz qırımtatar tiliniñ imlâ qaidelerini añlatmağa. Yani bir de bir tilde laf eter ekenmiz, o tilde yazmaq da kerek. Tek ağzaviy nutuq degil de, yazma nutuq da inkişaf etmek kerek. Onıñ içün bugünki dersimizde men olğanı qadar sade şekilde tilimizniñ esas imlâ qaidelerinen tanış etmek ister edim sizlerni. Böyle yapayıq, böyle yapayıq, men bir, ne deyim sizge, bir fikirni bitirsem, Sorayım sizden, sualler olsa, soñ berirsiz. Çünki men daa başlamadım. E, soñ aytam da, men sizden sorarım, sualler olsa, berirsiñiz. Amma men biraz qolaysızlanam, siz artta qaldıñız, ögge keçseñiz. Demek, tilde olğan imlâ qaidelerini añlamaq içün, yani ne içün bu qaideler bu tilde çalışa, olarnı añlamaq içün, mıtlaqa Bu til aqqında sizde bir umumiy malümat olmaq kerek. Bütün dünyada olğan tillerni eki esas alâmetine köre taqımlarğa ayıralar, gruppalarğa böleler, tasnif eteler. Bu, bu, demek, nasıl alâmetlerge köre? Tillerniñ soyluq munasebetlerine köre birinci, tillerniñ soyluq munasebetleri degende, bu til qaysı tillerge yaqın, nasıl bir umumiy tilden, bir baba tilden kelip çıqqanını közde tutalar tillerni tasnif etkende. Ve ekinci tasnif, bu tillerniñ grammatik qurulışında olğan umumiy çizgilerge, çizgilerge köre taqımlarğa böleler. Soyluq munasebetlerine köre qırımtatar tiliniñ başqa tiller, dünya tilleri arasında yerini biz belgileycek olsaq, epiñizge bu belki bellidir, qırımtatar tili Ural-Altay til qorantasınıñ türkiy tiller gruppasına kire. Türkiy tiller gruppası degende, demek, bir umumiy tilden kelip çıqqan pek çoq tillerni közde tutamız, şu cümleden türk tili, azerbaycan tili, qazan tatar tili, Qazah tili ve ilâhre, ilâhre, ilâhre. Demek, bu taraftan qırımtatar tilini yerini men sizge endi kösterdim. Türkiy tiller qorantasına kire. Türkiy tiller qorantasına kirgen bütün tillerni de çeşit alimler çeşit taraflardan, işte, talil, tasnif ettiler ve bu tasniflerniñ sayısı çoq. Eñ az itirazlar bildirgen tasnif Baskakov degen alimge aittir ve Baskakovnıñ tasnifine köre, qırımtatar tili türkiy tiller gruppasınıñ qıpçaq podgruppasına kiredir, yani qıpçaq tillerge yaqındır, amma. Siz bilesiz ki, qırımtatar tiliniñ üç şivesi olğanı sebebinden, bu deymiz şimaliy şive ya da çöl şivesi deymiz, cenübiy şive, yalı boyu şivesi ve orta yolaq şiveni ayıramız. Şu sebepten qırımtatar tilinde oğuz tillerge ait çizgiler de bar ve onıñ cenübiy şivesi oğuz tiller gruppasına, yani Azerbaycan türk tilinde laqırdı etkenler qırımtatar tiliniñ cenübiy şivesini daa güzel añlay bileler. Onıñ içün deyler ki, qırımtatar tili türkiy tiller arasında yeri ayrıcadır. Yani onı başqa tillerde laf etken, türkiy tillerde laf etken episi añlamaq mümkün. Qazan tatarlar da añlaylar, qazahlar da, qırğızlar da, azerbaycanlar da, türkler de añlaylar bizim tilimizni. Çünki tilimizniñ em qıpçaq bir söz qatlamı bar, em oğuz tillerine ait olğan söz qatlamı bardır. Bu birinci. Ve ekinci, mına bu tasnif belki sizge, filolog olmağanlarğa, biraz ağırca kelir, amma añlatmağa tırışarım. Soyluq munasebetlerinden ğayrı, tillerni grammatikasında, yani qurulışında olğan bir umumiy çizgilerge köre taqımlarğa da ayıra bileler. Ve bu tasnifke köre, bu çoq emiyetlidir biz içün, çünki esas imlâ qaidelerimiz bunen bağlıdır, Qırımtatar tili aglütinativ tiller sırasına kirer. Nedir o aglütinativ, aglütinativ til degeni? Aglütinatsiya asılda, demek, deñişmegen tamırğa ya da negizge, koren, osnova, deñişmegen tamır ya da negizge afiksler ya da yalğamalar qoşıp, yañı sözler ve söz şekilleri meydanğa ketirmek usulıdır. Yani, siz bilgen tillerden biz farqlaycaq olsaq qırımtatar tilini, Meselâ, rus tilinde, ukrain tilinde ya da nasıl başqa tillerde sözniñ tamırı deñişe bile, yañı sözler ya da söz şekilleri yaratqanda. Qırımtatar tilinde sözniñ tamırı iç te deñişmez. Mına men sizge bir ecalı sözni aldım, iş sözüni, bir ecalı sözdür bu. Ve birer-birer baqıp çıqsaq, mına yañı söz meydanğa ketiremiz. İş, rabota, e, yani bir arekettir. İşçi, endi bu işni yapqan insan. Baqıñız, yañı söz meydanğa keldi, doğrumı? İş sözünden biz yañı işçi sözüni yaptıq. Sözniñ tamırı deñişmedi, onıñ yañı manası peyda oldı, yañı söz meydanğa keldi. İşçiler deymiz, endi kene de bu yañı söz degil, bu işçi sözüniñ Şekili, yani çoqluq şeklini meydanğa ketirdik. Daa yalğama qoşsaq, işçilerimiz, imiz yalğaması bu, bu işniñ kimge mensup olğanını köstergen, biz buna grammatikada mülkiyet, türk tilinde de bar, iyilikmi deyler, yalğamaları deyler. Ve soñki yalğama, bu niñ yalğaması, niñ affiksi, bu keliş endi, kelişni bildirgen, padejniñ affiks. Mına baqıñız, biz bir yañı söz meydanğa ketirdik ve bu sözniñ şekillerini deñiştirdik, to есть izmenili formu slova. Tamır, köresiz, deñişmedi. Bu yalğamalar birer-birer bir-biriniñ artından sözge qoşulıp keldiler ve yañı sözler meydanğa ketirdiler. Mına budır agglütinativ tillerniñ bir hususiyeti. Yani, afiksler qoşulıp kelir, er bir afiksniñ özüniñ bir manası olur, o eki mana ifade etmez. Mına çi yalğaması, çi afiksi bu söz yapıcı yalğamadır. Yani yañı söz meydanğa keldi. Ler bu çoqluq şeklini, işçiler degende, imiz menen de ayttım mülkiyet yalğaması ve keliş yalğaması. Tamır deñişmedi, sanki quralıp, quralıp, quralıp yalğamalar kele ve yañı sözler meydanğa ketiremiz. Ve aynı şunı biz aş sözünde de yapa bilemiz, köre bilemiz. Aş, aşçı, aşçılar, aşçılarımız, aşçılarımıznıñ degende belli bir tertipte yalğamalar qoşulıp, yañı sözler ve söz şekilleri meydanğa ketiremiz. Mına böyle etip, demek, soyluq munasebetine köre qırımtatar tili türkiy tillerge aittir, grammatik qurulışına baqsaq ise, o agglütinativ tillerge. Aynı türk tili de bu tiller qorantasına kiredi. Ve şimdi endi tilimizniñ imlâ qaidelerine keçer ekenmiz, ebette, bu imlâ qaideleri, pravila orfografiya, yani doğru yazuv qaideler, bu tilniñ bu hususiyetinen bağlıdır, yani aglütinativ til olmasınen bizim til, demek, tilimiz Şu tiller gruppasına kirgenine bağlıdır imlâ qaideleri. Siz, eki sözni men sizge kösterdim, işçilerimiz ve aşçılarımız. Diqqat etken olsañız, baqıñız, aşçılarımıznıñ dedik, nıñ, işçilerimizniñ dedik. Yani sanki soñunda aynı bir sesler eşitile, amma farqlı yazdım, birisinde i, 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 ye ketti, birisinde a, ı ketti. Ne sebepten böyle oldı? Siz belki böyle kündelik ayatıñızda da buna rastkelesiz. Men yaqında ne dedim? Aqmeçitte yaşayım, nelerde, duvarlarda, qoralarda, divarlarda bir şeyler yazılsa, begenmeyim, amma bugün, daa bugün degenime baqmañız, bu eki kün pek quvandım. Balaban-balaban ariflernen yazılğan Aliyeni sevem. Nege quvandım? Yani, demek, bizim yaşlarımızda niyse qırımtatarca fikir yürsete eken ve duyğularını qırımtatarca ifade etmege çareleri olğan. Yani, Aliyeni sözünde anda hata bar edi, duvarda balabandan balaban Aliyeni dep yazılğan, amma ne de olsa, o menim içün bir quvandırıcı bir ne oldı, adise. Yani, ne içün bu ı, i, ne, ne içün aynı aytamız, Aliyeni yazamız i, ya da başqa aytamız, yazamız i. Bu, mına bu, kiriñ. Yani, bu episi şeyler tilimizde olğan seslerniñ ve hususan sozuq seslerniñ, glasnıye zvuki, sozuq seslerniñ çiftleşip kelmesi ve ekige ayrılmasıdır. Demek, sesler bizde sekiz sozuq ses deymiz, çeşit ariflernen yazılır, A qalın sayıla, O qalın, U qalın, I qalın sayıla ve onıñ çiftleri, demek, çiftleşip keleler, A, E, O, Ö, U, Ü ve I, İ. Yani bu qalın, ince sesler sayıla. Men sizge ne içün böyle qalın, ince sayıla bu şeyni teren añlatsam, o filologiya olacaq, bu yerde ise, yani bu seslerni telâffuz etkende til ya artqa, ya ögge biraz çekiledi, neticede qalın, ince sesler. Mına bu qalın, ince sesler tilimizniñ esas qaidelerinden birisi olğan singarmonizmni ve aglütinativ tillerniñ bir, ne deyim, yoldaşı olğan bir qaidedir bu singarmonizm qaideleri ve seslerniñ qalın ve ince olması bu singarmonizmnen bağlıdır. Mına baqıñız, tilde olğan episi deyik, 98 fayızı, desem yañlışmam, yalğamalarımız qalın ve ince şekilde olur. Eger bizde lar olsa, mına lar olsa, mıtlaqa onıñ ler çifti bardır, fonetik variantı bardır. İm olsa, im, sı olsa, siñ, dı olsa, di, ıy olsa, iy, da olsa, de, maq, mek, caq, cek, çı, çi, mıy, mi, mız, miz, nı, ni ve ilâhre, ilâhre. Yani tilimizde olğan bütün yalğamalarnıñ böyle eñ azından, men aytmayım daa dört variantı, dudaqlısı da bar, eñ azından bu eki böyle qalın, ince variantları bardır. Tek ve parmaqnen sayılı yalğamalar olur tek bir variantta. Bir variantta, meselâ, olar da ya yalğamalar, ya da yardımcı sözler olur. Meselâ, nen deymiz, nen munasebetçisi, kimnen kettiñ? Rustemnen bardım. Rustemnen, anda e ince, ince olmaq kerek, amma qalından soñ da nen deymiz, inceden soñ da. Ve kimnen bardıq? Bir qalın ne? Asannen olayıq. Asannen ayttım. Asannen, Rustemnen er yerde bir nen şekli olur. Amma böyle yalğamalarnıñ sayısı pek az. Esasen sizge ne doğru yazmaq içün, yañlış yazmaq içün bilmek kerek ki, qalın ve ince bar. Buna deyler qalın, ince sesler uyumı. Yani bunı şimdi men sizge añlatmağa tırışarım. Ne vaqıt larnı biz seçip alamız, ne vaqıt lerni, ne vaqıt im, ne vaqıt im yazılır, bunı da baqayıq. Demek, bu şeylerni añlamaq içün eki esas qaideni siz bilmek kereksiñiz. Buna deyler tañlay beñzeşmesi ve dudaq beñzeşmesi. Daa qolayca, daa saddeleştirip aytılğanda, mına men aytqan sozuqlarnıñ qalınlıq ve incelikte uyumı deymiz. Men sizge kösterdim de şimdi sekiz ses nasıl qalın, ince ayırıla. Demek, birinci qaide mıtlaqa mına bu qalınlıq, incelik qaidesi sayılır, qalın ve ince sözlerniñ uyumı. Ve ekinci, dudaq beñzeşmesi sayılır, o endi dudaqlı sozuqlarnıñ uyumı, buna men biraz daa soñra sizge añlatarım. Demek, birinci qaide, siz doğru yazmañız içün qullanılacaq qaide, mına bu qaidedir. Demek, buna biz deymiz, men, ne deyim, filologiya ilimlerinen çoq oğraşam da, unutam, yazğanım tañlay beñzeşmesi, mümkün aytmaq, qalınlıq, incelik qaidesi daa sizge añlayışlı olsa, eger filologiyanen oğraşmasañız. Demek, bu qaide böyledir, eger sözniñ tamırında, tamırında, mına baş sözüni köresiz, tamırında qalın ses olsa, a ise bizde qalın sesler sırasına kele, oña qoşulğan yalğamalar da qalın sesnen olurlar. Meselâ, mına bir misal sizge kösterem, baş Sözünde, demek sözniñ tamırında a-dır, sozuq seske siz baqasız, a qalın. Demek, başım degende, tüşünmeñiz rusça jı, şi, pişi, i ve ilâhri şeyler, siz baqasız mına bu seske, o qalınmı? Demek, qalğan bütün yalğamalarnı siz qalın variantını seçip alasız. Tek bu mülkiyet yalğamasında degil. Meselâ, deysiz, başta, qayda, başta demek, ya da başında, eger biraz deñiştirsek, yani bütün qoşulğan yalğamalar qalın sozuq sesnen olmalı. Başlar, lar çoqluq yalğamasını alsañız. Amma mına ekinci sözge diqqat etiñiz, bu endi sözniñ tamırında sozuq ses nasıl eken? İnce. Qalınmı, incemi? İnce. Endi siz bilesiz, i, ı, ince ve qalın sesler ola, ince. Demek, işim degende, siz nasıl aytsañız aytıñız, nasıl ses yalğamada olacaq? İnce, yani i sesi. Mında ı sesi olmaz. Bunı unutmasañız, yani bu qaideni yahşı menimseseñiz, demek siziñ yazğan şeyleriñizde, kâğıtlarıñızda deyik 80% endi hatalarıñız olmaz, bu şeylerni yahşı bilseñiz. Tek bir ecalı sözlerge ait degil, bu çoq ecalı, eki ecalı, mına sizge eki ecalı sözni de kösterem, tize sözü. Baqıñız, keliñiz talil eteyik, tize sözüniñ terkibinde sozuq sesler nasıl, qalınmı, incemi? İnce sesler, i de ince, e de ince, ep tize, ye deymiz, yazamız, amma e sesini közde tutamız. Onıñ tizesi degende, baqıñız, tizesi telâffuzımı eşitesizmi? Pek qısqa bir ses, yani sanki ı sesine yaqın bir ses telâffuz etem, aytam, amma yazğanda siz mıtlaqa ince variantını seçip yazmaq kereksiñiz. Ve mına daa bir söz, o da eki ecalı, amma ala sözüni, tize sözüni er kes bile. Bilemi? Yahşı. Ala sözünde qalın sesler. Duyasız, qalın sesler, a da, eki a da qalın sestir. Onıñ. sözni, birinci sözni, meselâ, onıñ tizesi deysiz. Oquğanda oqumaysız, tizesi dep. Añladıñızmı? Yazğanda tek bu qaideni siz qullanasız. Oquğanda ı, ı sesi, i ve ı sesleri qırımtatar tilinde pek qısqa aytılğan seslerdir. Men Meydan radiosında çoq eşitem. Kel, men seni sevem, canım, kel yanıma, yarım, dep yırlaylar. Mına bu yarım, canım, bu yañlış telâffuzdır, çünki ı ve i sesleri bizden rus tilinden, başqa tillerden farqlı, qısqa aytılır ve bazıda sanki tüşip qalğan kibi de olur, amma siz aytıluv normaları başqa, yazı normaları başqadır. Onıñ içün mına bu yerde tizesi deymiz, alası deymiz, sanki aynı telâffuz ettik, eki, ekisiniñ de soñu sanki aynı bitkenge oşay, amma yazıda mıtlaqa siz olarnı doğru qaidege esaslanıp yazacaqsıñız. Añlaşıldı, e? Amma men sizge şimdi qolay bir sözçikler seçip aldım, yani bir ecalı, eki ecalı ve bu Sözçiklerniñ terkibinde ya qalın, ya da ince seslerni siz rastketirdiñiz, doğrumı? Barmıken bizim qırımtatar tilinde öyle sözler ki, tamırında, yani terkibinde em qalın, em ince olsun? Bar. İştirak. İştirak, doğru. Daa, siz bar dediñiz. Qaide. Qaide, doğru. Kitap. Kitap, maşallah. Qalem demek mümkün, e, kündelik ayatımızda qullanğan. Endi baqayıq, baqayıq. Men tamam o sözlerni aldım. Baqıñız. Mına qalem sözüni endi maña ayttılar. Qalem sözünde A ve E. Endi ne ayta bilemiz? Demek, em qalın, em ince bar. Ne yapamız? Doğru. Mına bu soñki ecanı közde tutıp, qalğan yalğamalarnı, yani sözni devam etemiz. Añladıñızmı? Kitap. Bu sözni alsaq, bu sözniñ terkibinde em ince, em qalın ses bar. Demek, bu sözni devam etkende, yalğamalar, affiksler qoşqanda, demek, mıtlaqa soñki ecağa baqamız ve soñ hatalar yapmaymız. Asıl da, bunı da bir nesi bardır, singarmonizm deymiz, sesler uyumı, qalın ve ince seslerniñ uyumı esasen türkiy sözlerde, türkiy tamırlı sözlerde Böyle uyğun kete, uyıp kete sesler biri-birine. Amma endi alınma söz oldumı? Yani alınma söz degende siz añlaysız, yani qırımtatar tiliniñ terkibinde başqa tillerde olğanı kibi pek çoq alınma sözler qatlamı bar, doğrumı? Yani bunı biz böyle talil etecek olsaq, Arap alınmaları, yani arap tilinden alınğan sözler, fars alınmaları, moğol alınmaları, yunan tilinden, grek, yunan tilinden alınmalar, rus tilinden alınmalar, şimdi belki ukrain tilinden ve men endi meraqnen bunı ögrenem, atta ki Özbekistanda yaşağanda özbek tilinden alınmalar da ğaliba qoşula yata, meselâ, hop degen sözni çoq, hop ve hay sözleri çoq qullanıla bizde. Samarqand, Andijan ve ilâhre olarnıñ hususiyetleri. Ne aytmaq isteyim? Tilimizde bu episi tillerge has olğan bir adisedir. Yani halqlar bir-birinen qomşu yaşadılar, olarnıñ arasında çeşit iqtisadiy, siyasiy, medeniy alâqalar olıp keçti. Halqlar böyle işte bir-birinen qonuşmayıp, bir-birinen laqırdı etmeyip yaşamaylar da, bir-birinen mıtlaqa kontaktlar ola. Bağlar ola ve bu bağlar, kontaktlar neticesinde tilge çeşit türlü başqa tillerden sözler kirip yerleşe ve bizim tilimizde de pek çoq böyle alınma. Mına bu siz körgen sözler, bu arap tilinden alınğan sözlerdir, arap alınmaları. Çünki. Çünki degenime baqmañız, alınma leksikanıñ, arap alınmasınıñ, arap alınmalarınıñ sayısı bizim tilimizde pek çoqtır. Professor Memetovnıñ qayd etkenine köre, bütün alınmalarnıñ pek çoq fayızını arap alınmaları teşkil ete. Ve men qardaşımnen bazıda davalaşam, bu arap sözü desem, vay, bizde asıl söz yoq eken de, qaysı sözni aytmasam de, bu arap alınması dep öyle yapa. Yoq, ebet, bizde umumtürkiy qatlam bar. Siz bilesiz ki, umumtürkiy degende, bütün türkiy tillerde qullanılğan, meselâ, ana, baş, ayaq, bilmem, kibi sözler, umumtürkiy sözler qatlamı, hususan insannıñ müçelerinen bağlı, ösümliklernen bağlı ve ilâhre. Ve şimdi ana sözüni alacaq olsaq, ana dep üzbek tilinde köremiz, anne dep türk tilinde köremiz. Yani bu çeşit variantlarıdır bir sözni, bir tamırlı sözni. Demek, neni aytmaq isteyim, türkiy tamırlı sözlerde singarmonizm bozulmay. Bozulmaq degeni mına bu yerde köremiz. Bozulğanı, demek, em qalın, em ince olur. Amma türkiy tamırlı sözlerde qalınğa qalın, incege ince. Sözniñ tamırında ya qalın olur, ya ince olur, seslerniñ böyle sıralap kelir. Amma alınma leksika bir kereden közge çarpa. Eger, demek, bu sözniñ tamırında böyle siz duyasızmı, em qalın, em ince, Onı endi tüşünmek kerek, nasıl bu, demek, alınma söz olğanını tüşünmek kerek. Amma bazıda alınma sözler de tilimizge kelgen soñ, yerleşken soñ, o tilniñ qanunlarına boysuna bazıları. Yani assimilâtsiya ola tilde. Meselâ, mektep sözüni, siz bilesiz, endi özümizniñ söz kibi qabul etesiz, amma anda, işte, bazından arap tilinde endi qalın sesler edi. Bizim tilge kelgen soñ mektep endi ince sozuqlı söz kibi telâffuz etile. Yani, demek, bu qaideni menimsemek içün, bu qaideni yahşı bilmek içün, bu qaideni yahşı qullanmaq içün ve hatalar yapmamaq içün nelerni bilmek kerek eken? Demek, başta bir, siz filolog olmasañız bile, sozuqlarnı qalın ve ince soylarına ayırmaq kerek. Bu qıyın degil. Sekiz sozuq ses bar, olar çeşit, ne yazıq ki, latin yazısına ketsek, daa qolay bu şeyler közge körüne, amma maña dediler, kiril yazısınen olsun, onıñ içün men sizge kiril yazısınen yapıp keldim. Demek, sekiz sozuq ses, bütün türkiy tillerde olğanı kibi, ve klassik böyle dört çift, a, e, o, ö, u, ü, i, i. Mına bularnı ekige ayırsañız, çiftlerini bilseñiz, demek, bu qaideni, qalınlıq-incelik qaidesini sizge qullanmaq qıyın olmaz. Bir de, ne deyim sizge, alışmaq kerek. Siz çeşit türlü, biz, qırımtatarlar, şivede laf etemiz ve sesler asıl nutuqta deñişe bile. Yani bir-birine tesir ete, bir ses tüşip qala. Meselâ, episi sözüni biz yazğanda nasıl yazamız? Episi. Amma aytqanda öyle mi aytamız? Yoq. Nasıl deymiz? Episi. Ya da nafle sözüni. Nafle qullandıq, nafle. Nafile yazılır, amma A, doğru, nafile yazılır, amma aytqanda nafle kibi biz telâffuz etemiz. Yani sesler bazıda nutuqta çeşit türlü böyle nelerge oğray, deñişmelerge oğray. Bir de şive hususiyetleri. Çünki biz şivede laf etemiz ve şivelerni, şivede laf etkende şive tiliniñ onıñ yazı normaları yoq. Bu men sizge köstergen, añlatqan şeyler, bu edebiy tilniñ yazı normaları. Edebiy tilniñ yazı normaları olur. Şivede ise bu yazı normalar, şive bu yazı normalardan serbest, deyik, şive tili. Bu birinci qaide edi. Mına endi sual, siz dediñiz de, mına birinci qaideni bitirdim, nasıl sualler sizde, nasıl belki bir añlamağan şeyler peyda oldı? Nasıl? Daa bir kere añlamadım. Telâffuz eteler, radioda dediñiz, doğru telâffuz etmeyler dedi. Yoq, men Bu yerde evelden ayttıñızmı, yoqmı şu sözni? Sizge. Deñiş, ya, şu yañlış telâffuz etken sözlerni. Nu, men ketirdim ki misal sizge. Siz olarğa aytasız. A, olarğamı özlerine? İşte, aytqan vaqıtlarımız da ola. Eger bizge kelseler, sorasalar ya da bir yerlerde böyle bir lektsiyalar oquğanda mıtlaqa aytamız bir şeylerni. Men bunı ne içün aytam? Yani qabaatlamayım yaşlarnı, Allağa şükür, olsun, aytsınlar, yırlasınlar, tilimizde olsun. Amma neni köstermek isteyim, muqayt olmaq kerek, rus tiliniñ tesirinden, mına, rus ısı ve qırımtatar ısı farqlı seslerdir. Meselâ, klassik böyle men studentlerge de misal ketirem, tükândan sır alasız, e, ayda olmaz penir ya da qaşqaval, sır sözüni qullanamız ne de olsa. Yani netmege mümkün, men tahtanı rica ettim, qoymadılar, maña yazmağa da kerek. Sır degende köresiz ını ve qırımtatarca Bu ariflernen yazılğan sır sözü bar. Sır, tayna, gizli şey. Men saña sırımı aytayım, bir sır aytayım. Baqıñız telâffuzını. Sır, sanki mına bu sozuq ses tüşip qala, asıl da, ne deyim, pek zayıf eşitile. Buna tilşınaslıqta reduktsiya deyler, zayıflaşma deyler. Yani asıl da eşitilmey, amma rus Dek tilinde qullanılğan aynı bu ariflerden sır degende, anda ı-nı endi biraz başqa telâffusı, biraz devamlıca. Qırımtatar ı, i-leri deyik sözüñ ortasında olsun, ecanıñ ortasında pek qısqa aytılır, devamlı aytılmaz. Devamlı biraz, belki ne vaqıt aytılır, eger sözüñ başında olsa, meselâ, ırğat degende, anda da çoq sozıp aytmaymız. Ve belki de mına bu y sesi, yod, i kratkaya, qıyma degende, böyle allarda belki biraz sanki devamlı kibi eşitilir. Amma başqa allarda bir sözüni alıñız, bir sözüni. Mına, kene de bu şivede aytacaq olsaq, bir, birinci, türk tilinde bir olur. Qırımtatar tilinde, edebiy tilde biz onı bir dep aytacaqmız ve bu yerde i, ebet, pek qısqa aytılır. Daa sorağanlar şeyler? Şubat dep yazğan. Faal iştirak etken diñleyicimiz. Bu şubat dep yazğan, bu fevralni bildirir. Seyran ocanıñ kitabında bu fevral. Ondan soñ qış dep yazıla. Şu şivenden bir danesini edebiy tilde alsaq olmay. Qalğan eki danesini şive desek, bir danesini edebiy tilde, mına şubat dep yazıla. Bu fevral ayınıñ adı, amma anda ğaliba Biz Yoq, anda türkçe demegen, yazğan, anda da yazğan, fevral dep yazğan, şubat. Rusça fevral ola eken. Ebet, fevraldir. Yahşı, meraqlı, ebet, meraqlı böyle, ne deyik, muzakere etilecek şeyler çoq, amma, işte, biraz bir planğa keçeyik, soñ vaqtımız qalsa, mına bu qalınlıq, inceliknen bağlı, qaidenen bağlı bir añlamağan, soraycaq şeyleriñiz oldumı? Yoq, e? Bu şeyler endi añlayışlı ve şimdi bir qısqa diktant yaptırsam, yani qalınlıq, incelikte siz hata yapmaycaqsız, ümüt etem. Amma bunen, işte, sıñırlanmaymız. Bundan da ğayrı, bundan da ğayrı, daa ekinci qaide bar, bu endi başqa dudaqlı seslerniñ beñzeşmesi demiz, dudaqlı seslerniñ uyumıdır, dudaqlı seslerniñ uyumı. İşte, mına bu men sizge köstergen sozuq sesler qalınlıq, incelik hususiyetlerinden ğayrı, daa. Dudaqlar ne derecede faal iştirak etemi, etmeymi, oña köre dudaqlı ve dudaqsız çeşitlerine ayırılalar. Dudaqlı degeni nasıl sesler eken? Bu seslerni aytqanda dudaqlarımız faal, işte, çalışa, faal iştirak ete ve faal degenim dudaqlarımız tögereklene ve ögge uzana. Türk tilinde yuvarlaq deyler, yuvarlaq sesler. Demek, bular, men bunı ses kibi kösterdim, amma bu aşağıda bu dudaqlı sesler şimdiki kiril yazımızda nasıl ariflernen kösterilir? Kiril yazımızda o, u, yo, yu, demek, bu dudaqlı seslerni köstergen arifler sayılırlar. Şimdi, demek, bu ekinci qaide, ekinci ses uyumı nenen bağlı eken? Seslerniñ, bu dudaqlı seslerniñ sözlerde qullanuvınen. Demek, qaide böyledir. Qaide böyledir. Eger sözniñ birinci ecasında ses dudaqlı olsa, yani o, mına siz köresiz, ekinci ecasında da dudaqlı ses olmalıdır. Ekinci, meselâ, qol, menim qolum. Aytqanda siz onı duyasızmı? Yoq. Amma yazğanda, demek, bu dudaqlıq qaidesine, dudaqlı sesler uyumına mıtlaqa riayet etmek kereksiñiz. Aytamız qolum, amma yazmaq kerekmiz qolum, qolum. Yani ne içün böyle? Dudaqlı, ekinci ecada mıtlaqa dudaqlı ses olmaq kerek. Yani ı yazsañız, ı endi dudaqsızdır, böyle qaideler bar. Ve bu sözlerni de baqacaq olsaq, aşa, köz, köz, onıñ közü, onıñ közü deymiz. Sanki dudaqsız aytamız, amma mıtlaqa dudaqlı şeklinde yazmaq kerek. Ya da menim közüm deymiz, menim közüm. Köresiz, közüm degil, zım degil, yum, çünki birinci ece mıtlaqa dudaqlı şekil, dudaqlı sestir. Aynı böyle, demek, dudaqlılarnıñ da qalın inceleri siz endi duydıñız birinci qaideden. O, bu, demek, qalın edi, bu yerde ince, amma bu ayrı bir mevzudır. Tüs sözünde ü sesi, demek, dudaqlı, ince, kene de bunıñ yanında dudaqlı. Onıñ tüsü, meselâ, bu şeyniñ tüsü deymiz. Tüsü demek de mümkün, amma mıtlaqa tüsü şeklinde yazılır. Tuz, aşnıñ tuzu, meselâ, e? Tuzu deymiz, amma tuzu şeklinde mıtlaqa yazılmaq kerek. Ne içün? Çünki bu ekinci qaide. Sözniñ tamırında dudaqlı olsa, ekinci ecada da mıtlaqa dudaqlı yazılır. Eger siz bu qaideni, meselâ, qalınlıq-incelik qaidesi sözniñ soñunace üküm süre, yani birinci ecada ince olsa, öyle de ketecek, anav işçilerimizni, baqtıñız da, aşçılarımıznı, demek, sözniñ soñunace Qalın ya da ince olur. Amma dudaqlığa diqqat etiñiz. Baqıñız, bu qaide demek qaç ecağa üküm süre, eca, slog. Qaç ecağa üküm süre eken, qaç ecada yazılır eken, üküm süre, gospodstvuet, deystvuet. Baqıñız, mına bu misallerge esaslansaq. Eki. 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 Çünki, baqıñız, bu bir eca, bu ekinci eca, qolum. Amma endi qolumda, qolumnı, qolumnıñ yazacaqsız, dudaqlı sesler endi seçip almaysız. Kene de qalın ya da ince bu şeylerni közge tutıp, közge alıp, demek, yalğamalarnı qoşasız. Köz, demek, közüm, üçünci ecada endi siz dudaqlı yazmasız, közümde, közümniñ, közümniñ ve ilâhre. Mına tüs sözünde, tüs ve tuz sözlerinde, sözlerinde bu, işte, açıq-aydın daa güzel körüne. Tüsü, amma onıñ. Onıñ tüsüni begenmedim. Tek demek endi qalın ya da ince tüşünip yazacaqsız. Tuz, onıñ tuzunı degende, o yerde de endi siz üçünci ecada bu qaideni qullanmaycaqsız. Demek, nasıl bir nasıl bir netice çıqarmaq mümkün? Singarmonizm, yani ses uyumınıñ ekinci esas qaidesi qırımtatar tilinde, qırımtatar sözlerinde tek eki ecağa üküm süre, tek eki ecada yazılı. Qalğan ecalarda endi qalın ya da ince siz devam etesiz. Mına budır dudaqlı seslerniñ uyumıdır. Dudaqlı seslerniñ uyumı. Eger alsañız, meselâ, türk tilinde bir şeyler oqup başlasañız, anda dudaqlılıq da sözüñ soñunace devam ete. Yani, mına bu yerde türkler yazsa, tü-sü-nü dep yazarlar. Tü-sü-nü. Yani, mında da dudaqlı yazarlar. Amma biz qırımtatar tilinde onı tek eki ecada toqtatamız, dudaqlılıqnı. Çünki qırımtatar tilinde dudaqlılıq çoq öyle üçünci, ekinci ecada da bile, meselâ, çöl şivesinde çoq yayın degildir, yayın degildir. Onıñ içün Riza ağa Fazılnı belki bazı bir şeylerni oquğandırsız, kitaplar çıqara ve dey, kitapta yaza, avtornıñ redaktorlığında ya da avtornıñ özüniñ stil, üslübi bozulmadı dey. Ve yaza bere. Meselâ, qolum degende, de biz anda öyle aytmay edik, qoluñ dep yaza. Soñ biz de añlatamız. Yani imlâ qaideleri, bu, ne deyim sizge, böyle bir qanun kibi olmaq kerek. Konstitutsiya, konstitutsiyanı da biz Ebet, men şimdi sizge edebiy tilni añlatam. Yani imlâ qaidelerinde böyle çubarlıq olmamaq kerek. Amma şimdi bizde bazıda alasıñ bir sözlükni, luğatnı, bir söz böyle yazılğan, Qırım gazetasında böyle yazılğan, Yañı dünyada böyle yazılğan. Soñ, ebet, şaşmalap başlay insanlar. Bir şekilde olmaq kerek. Qaide degen soñ, o qaide er yerde bir olmaq kerek. Amma bu, demek, qaidelerni, qaidelerni. Ne vaqıt biz bir şekilge ketire bilemiz, eger imlâ qaideleri olsa, imlâ luğatı, imlâ sözlügi olsa ve pekingen imlâ qaideleri olsa. İmlâ qaideleri mıtlaqa imlâ sözlüginde olur. İmlâ sözlügi barmı qırımtatar tilinde? Demek, bar. Ayder Memetov, professor Memetov tarafından çıqarılğan böyle kölemi çoq büyük degil, imlâ luğatı bar. İmlâ luğatı. Amma o imlâ luğatı da pek çoq sözler qavrap almay. Siz rus tilinde ya da ukrain tilinde olğan imlâ luğatlarını köresiz de, ebet, suqlanamız, e? İmlâ luğatı degende men sözni qıdırmayım. Nasıl yazıla eken? Tercimeli sözlüklerde, perevodnıh slovarâh, çeşit türlü olmaq mümkün, daje predpolagayu, hatalar da olmaq mümkün, opeçatki. Amma imlâ sözlügi degende anda endi hatalar olmamaq kerek, çünki men alam da, bu menim içün bir normadır. Anda berilgen söz menim içün bir normadır, bu sözni imlâ Sözlüginden alıp yazsam, demek bu söz doğru yazılğan söz. Ve mıtlaqa bu imlâ luğatınıñ başında bu bizim tilde olğan imlâ qaideleri kösterilmek kerektir. Mına bu eki esas qaideni men sizge añlattım. Sualler bu ekinci qaide boyunca. Sualler olmasa, Tair oca, maña tahta kerek olur da şimdi. Baqıñız, başlama bile qorqam. Neçün qorqam? Çünki filologlarğa daa qolayca añlatmaq. Bu ekinci qaideden, ekinci qaideden pek çoq istisnalar bar. Ne yazıq ki, bizim tilimizde Pek çoq istisnalar bar. İstisna, isklüçeniye iz pravila, isklüçeniye iz pravila. Pek çoq bu istisnalar. Meselâ, qol sözüni biz siznen talil ettik, doğrumı? Qol sözünde mına dudaqlıdır. Eger biz bu sözge padejniñ keliş affiksini qoşsaq, meselâ, tüşüm kelişini, qolnı ya da saiplik kelişini, qolnıñ alsaq, Endi dudaqlı yazmamız ekinci ecada bile, çünki bu nıñ yalğaması qaideden istisnadır. Yani keliş yalğamalarınıñ, padejnıh affiksi, net gubnıh variantov, dudaqlı variantları yoqtır. Ya da alsaq, qolnı, bu şimdiki edebiy tilde olğan qaidene, qolnı. Aynı, zavenitelnıy padej, tüşüm kelişiniñ yalğaması, bu da istisnadır, dudaqlı qaidesinden. Alsaq, fiillerni alsaq, meselâ, qoydı, qoy, kladi, e, qoydı, mına qoşam, qoydu degil, qoydı, yani bir sıra böyle istisnalar bar. Elbette, men bu istisnalarnı begenmeyim, bu qaideden. Bu nasıl qaide dersiz siz? Qaideden de uzun istisnalar olur, çünki daa bir sıra men ketire bilem. Ebet, bu qıyın bir mesele. Ne taraftan qıyın? Demek, vaqıt keldi, bizim imlâ qaidelerimizni, bu hususan qaideni ğayrıdan baqıp çıqmağa. Amma bunı toplaşıp, alimler, ebet, tedqiqatçılar muzakere etmek kerekler. Kene de şu bizim tilde olğan dudaqlılıq meselesinde. Yani, köresiz, dudaqlılıq bizde biraz zayıfça körüne de, onıñ içün tek eki ecağa üküm süre ve bu dudaqlılıq qaidesinden bir sıra istisnalar. Men sizge köstermeyim bunı epsini, bir yedi-sekiz istisna bar, isklüçeniye iz pravila. Ekinci ecada dudaqlı yazılmaz. Türk tili bu taraftan daa qolay. Yani imlâda ne olmaq kerek? Qolaylıq olmaq kerek, doğrumı? Mına siz alasız qaideni ögrenesiz ve qaideden de çoq yedi-sekiz istisnanı. Öyle olmamaq kerek, amma ne yazıq ki, bugünki edebiy tilimizde böyle istisnalar vardır bu dudaqlılıq qaidesinde. Sualler peyda oldumı? Anda eñ faal iştirakçimizge priz yoqmı? Bar, bar. Şevçenko. Maa daa yahşısı böyle yazma. Yani latin yazısında daa qolaylıdır. Sığmaz. Amma bu endi biraz, ne deyim, başqa mesele, başqa meselege keçmek kerek, grafika meselesine. Yana. Baqıñız, elbette, bizim şimdi qullanğan kirill elifbesi çoq kelişmey qırımtatar tiliniñ ses sistemasını kerek kibi köstermey. Mına bu k, ğ, c, ñ-lar, ebet, bizim em, ne deyim, Sözler öyle de uzun tilimizde. Ne içün uzun, siz endi añlağandırsız. Aglütinatsiya dedim, yapıştırıcı tiller sırasına kire. Yani tamır hala, yalğamalar, afiksler bir-bir artından yapışıp-yapışıp söz sanki uzana. Şimdi böyle de uzun sözler mına bu eki işaretnen olğan arifler olarnı daa. işte, uzayta. Onıñ içün, elbette, bular bizge kelişmey. Ve onıñ içün de bizim fakultetniñ ocaları endi qaç yıllardan berli grafikamıznı latin yazısına keçirüv meselelerinen oğraşa ve bu latin yazısı esasında bir sıra qaideler işlep çıqardı. Amma bugün Tair oca, meselâ, men soradım, latin ariflerinen ya da kiril, o dedi, kiril olsun, onıñ içün maña daa qolay Latin yazısınen sizge bu şeylerni añlatmağa ve köstermege. Ebet, mına köresiz, bir kerede azçıq olsa da qısqardı. Ve c de aynıdır. Baqıñız. C'niñ probleması da bizde bar, siz onı yahşı bilesiz. Şimdi çoqusı talebelerimiz, ne deyim, qartana, qartbabalarınen azca laf etken, azca qartana, qartbabalarımız çoqça serial baqıp torunlarınen laf etmegen allarda ne, nasıl oquylar, rus mekteplerinde d bar, j bar, Oca sözüni nasıl oquylar, bilesiñ, çoqusı oca dep oquylar, ya da canım, Canköy dep oquylar. Böyle allar bar bizim endi balalarda. Ne içün? Çünki rus tilinde d bar, rus tilinde j bar, olar rus mekteplerinde tasil alıp keldiler. Qırımtatar tilinde de bular ayrı bar, amma qırımtatar tilinde daa bu da bar, bir sesni köstergen, c sesini köstergen. Yani onıñ içün cami deymiz, oca deymiz, ne deymiz, acı deymiz ve ilâhre. Ebet, bu da bizge kelişmey. Ondan ğayrı mına bu da bizge kelişmey. Çünki latin yazısınen yazsaq, bularnı epsini özüniñ işareti olacaq. Ondan da ğayrı, Tek tutuq seslernen problema yoq, sozuq seslernen de problemalarımız çıqa. Ne içün siz mında men qaidelerni añlatqanda bir şeyge belki diqqat ettiñiz, köz sözü ni bergende o yazam ve qalğanlarını ince yazıp ketem. Ne içün? Çünki mına bu eki seske ayrı işaretlerimiz yoq kiril yazısında. Yani Bu ince ö, ince ü dedim. Men sizge bunı añlattım, e, sesler qalın, ince ola dep. Mına ö sesi bar, ü sesi bar. Olarnı köstergen mahsus belgiler barmı kiril yazısında? Yoq. Yoq. Siz mına em qalın onı, em ince ö seslerini nasıl işaretlernen, nasıl ariflernen kösteresiz? O ve yo. Ekisini de. Bu ince, bu qalın, bu ince. Amma ekisini de bir işaretnen kösteresiz, çünki kiril yazısında bu yoq. Bularnı, bunı ayrı köstergen işaret yoq. Onıñ içün, meselâ, köz sözünde, e? Cenkten evel. Latin yazısından kiril yazısına keçkende, bizden soramadılar da kimse, bizni nasıl istediler, öyle de oynattılar. On yıl latin yazısınen, soñ bir kereden cenkten ögüne bu kiril yazısına keçti. Mına bu incertuv işareti deymiz, yımşaqlıq işareti, mâhkiy znak, rusça. Ne içün qoyulğan edi, bilesizmi mında? Mına bu z-nı yımşatmaq içün degil. Mına bu onı biraz yımşaq olğanını köstermek içün. Ya şimdi nasıl oquylar? Köz dep oquylar. Amma bizim qartlar köz dep aytamı? Köz deyler. Z-nı qalınca aytalar. Ya da çoq eşitem, bugün Bahçisarayda böyle bir şey olacaq. Bugün deyler. Amma qartlarımız bugün derlermi? Bugün derler. Bugün Bahçisarayda. Bu kün derler. Kün demezler. Ve mına bu şeylerni de kün, mına. Bu da n-ni yımşaq köstermek içün degil qoyulğan edi. Mına bu onı biraz ince, yımşaq aytması içün qoyulğan edi. Amma, ne dey, glaznoye çteniye deyler, balalar köre-köre, adamlar köre-köre başladılar endi mına bunı, köz, bugün, kün. dep oquma. Aslında bu yañlış telâffuzlar ve bu bu telâffuzlarnı da tüzetmek içün de mıtlaqa latin yazısı bizge kerektir. Deyler ki, aydı siz bizim tilimizni türkleştireceksiz, yani türkler çoq ince aytalar, olar biz kibi köz demeyler, köz, göz kibi, e? Amma, baqıñız, aytuv normaları bar ve yazı normaları bar. Yazı normalarını biz bozsaq, mına şimdi men sizge neni köstermege istedim? Tilimizde bir sistema bar eken. Eki esas qaide. Belki şimdi bu derste sizge biraz qıyınca olğandır bir kereden bu malümatnı, amma eki qaide bar, qalınlıq-incelik ve dudaqlılıq. Esas alsaq qalınlıq-incelikni. Siz bunı añlasañız, sizde endi yazıda iç bir problema olmaz. Bu qalınlıq-incelikni añlasañız. Çünki, ne içün? Çünki sistema bar. Ayttım sizge, 98% bütün yalğamalar, vse affiksı, suffiksı, okonçaniya, kak vı hotite nazıvayte, ne filologi, eto ne straşno, olarnıñ epsini qalın-ince variantı bar. Men sizge kösterdim prezentatsiyada, lar olsa, ler, ım, im, dı, di, tı, ti. Eger biz latince, latincege keçmeyip, mına bularnı körmey qalsaq, Mına şimdi çoq salimler deyler. Tatarlar aytmaylar qırımtatarlar köz dep, aytalar koz dep. Demek, böyle latince yazacaqmız. Mına men sizge yazam. Latince yazacaq olsam, olar aytqan kibi, koz. Şimdi qoşayıq yalğama. Çoqluq yalğaması, mnojestvennoye çislo. Ne olacaq? Ana, köresizlar deysiz. Aslında, ler olmalı. Nasıl añlatacağız, ne içün lerni qoştıñız, larnı degil? Çünki bu yerde men yañlış yazdım. Asıl da mında böyle yazılsa, soñ sistema bozulmay. Añlaysızmı? Amma bunı köstermesek, soñ sistema bozula. Maña deyler, özbek tilinde de yoq singarmonizm, uzbekskiy yazık suşestvuet. Ebet, amma özbek tili o başqa tilidir. O başqa til müitinde şekillenip keldi. Anda başqa tiller on tesir ettiler. Ve özbek tilinde biz kibi böyle yalğamalar sisteması yoq, qalın, ince. Añlaysız? Eger biz bu latin yazısına keçip de bularnı yerine qoymasaq, bütün sistemamız bozulacaq. Amma sistemamız bizde kerçekten de yahşı. Men rus balalarınen çoq çalıştım da, tilni ögretkende, ne deyim, repetitorstvo, yaşlıqta. Laf etmege qıyınca ögrene ediler, amma yazma, bir kereden yazmağa ögrene ediler. Çünki qalın inceni ögrendiler, oldı. Kak po maslu degen kibi, qalınğa qalın, incege ince, kete. Yazıda iç bir problemaları olmadı. Diktant yazalar. Amma, ebet, laf etkende problemaları anda biraz qıyın şeyler. Mına budır. Yani, nemnojçko otvleklась degen kibi mevzudan. Amma olar episi bir-birinen bağlı şeyler. Ve daa bir qaideni men sizge mıtlaqa aytıp keçecem, çünki imlâ qaidesi, Tair oca, Tahtañıznı özüñiz silecezsiz. Men silecem. Buna bir kün kerek. Men bugün siziñ qulu olacam. Ayt, oluñız. İlim içün menim qulum. Millet içün bir şey. Bir şey de kerek. Necedir, ya marker kelişmey, ya da men biraz qalınca bastım. Ayt baqayım. Daa bir qaide men sizge köstermek isteyim. Mına bu alınma sözlerde tutuqlarnen endi bağlı, tutuq seslernen bağlı, sozuqlarnen. Eger sualleriñiz olmasa, bitirem sozuq seslernen. Demek, kelecek derste yazıp keliñiz özüñizge böyle bir, alıñız da bir mektüpçik yazıñız özüñizge özüñiz, qalın incelikni bozmañız ve dudaqlılıqnı kerek yerde bozmañız qaidemiz. Şimdi bir sıra sözler bar, qırımtatar tilinde olarnıñ soñunda tutuqmı yaz, sağır seslermi ya da yañğıravuq, eto zvonkiy, gluhiy. Mına bunı da köstermek isteyim. Mektep. Mektep soñunda B sesidir. E? Soñunda p sesi bu sağır. Amma menim mektebim. Mektebim degende endi yañğıravuq çiftine çiftinen deñişe. Doğrumı? P, b-ğa deñişe. Ve bir sıra böyle sözler bardır bizde. Demek, bu esasen alınma sözlerde böyle problema ola bile. Maqsat sözünde çoq hata yapalar. Mına, maqsat. Ne yazacam soñunda? T. T, maşallah. Bu yerde episi tüzülmüş insanlar. Maqsat, amma onıñ maqsadı. Maqsadı. Baqıñız, kene de t, t-ğa deñişti. Ve tek alınma sözlerde degil bu deñişme. Meselâ, çorap, çorabı. Ve türkiy sözlerde de daa bir ses böyle deñişmesi k, ğ-nen bağlıdır. Meselâ, qabaq, Q sağır sayıla, Q, B, Ğ. K'nen G deñişe, kürek, sağır, küregi, küregi. Küregi. Köresiz, demek, bu da imlâ qaidelerinden birisi sayıla. Soñunda, demek, p, t, q, k olsa, bu sağır tutuqlar olsa sözniñ soñunda, em alınma sözlerde, em türkiy sözlerde bu, bazı bir sözlerde bu qaide çalışa. Demek, Afiksler qoşulğanda, sozuq sesnen başlanğan, v osnovnom, affiksı, kotorıye naçinayutsa s glasnıy, sozuq sesnen başlanğan afiksler, mına, im, köresiz, i sozuq ses, d, ıy, iy, sozuq sesler endi qoşulıp kelse, bular özleriniñ çiftlerinen deñişer, to est oni menyayutsa svoimi parami, çereduyutsa. Çorap, çorabı, kürek, küregi ve bu qaide tek kene de bir istisna bar, türkiy sözlerde bir ecalı, odnosложные türkskiye, meselâ, top, mâç, to-pu olacaq, añladıñızmı, to-pu olacaq. V odnosложных slovah, bir ecalı sözlerde böyle deñişmeler yüz bermezler. Bunı da közde tutmaq kereksiñiz. Top, topu. Añladıñız, ya? Ebet, imlâ qaideleriniñ birisi daa mına bu yımşaqlıq işareti kirillitsada, kirill yazısında yımşaqlıq işareti bizde eki tutuq ses arasında yazılmaz. Eki tutuq. Meselâ, yel, veter. Yımşaqlıq işareti bar. Amma endi çoqluq yalğamasını qoşsañız, yeller, yeller, esti, eki l-ni arasında, eki t-ni arasında endi yımşaqlıq işareti yazılmaz. No, eto pravilo kirillitsı. Qısmet etse, latincege keçsek, böyle problemalar çıqmazlar. Demek, yel, yeller, daa nasıl anda? Çöl, çöller. Ştobu s mâgkim znakom konец был. Tek Yoq, anda, baqıñız, men sizge neni añlattım? Yoq, doğru, doğru. Siz ne deñiz? Esli dva odinakovıh soglasnıh. Amma köz degende, endi ler qalacaq. Raznıy, dva odinakovıh, dva T, dva L i tak L zvuka, bukva L, da? Böyledir. Bu esas qaideler, tilimizniñ esas qaideleri budır. Ve soñunda ne aytmaq isteyim sizge? Bu til qaideleri, ebet de, mıtlaqa grafikanen bağlıdır. Siz endi onı duyduñız, grafikada bir eksiklikler olsa, bu qaidelerde de bu eksiklikler duyula. Meselâ, dudaqlıq ve ilâhre, mına bu yımşaqlıq işaretleri kibi. Kimler tarafından asıl uydurıla bu qaideler? Ebet de, alimler tarafından, ocalar tarafından, tedqiqatçılar tarafından. Amma imlânı nasıl uyduralar? Men nasıl isteyim, siz nasıl isteysiz ya da birev nasıl isteymi? Yoq, öyle olmaz. İmlânı uydurğanda, imlâ qaideleri işlenilgende, imlânıñ, ebet, printsipleri degen esas bir temelge biz tayanmaq kerekmiz. Ve bu imlânıñ üç asıl da printsipi bardır. Meselâ, buna deymiz fonetik printsip, sözler nasıl aytılsa, öyle de yazılırlar. Mına bu yerde men sizge köstergen bu fonetik printsipke köre. Meselâ, mektep dedim, sağır ayttımmı? Sağır yazdım. Amma mektebim dedim, endi yañıravuq ayttımmı? Yañıravuq yazdım. Budır fonetik printsip. Ondan da ğayrı, başqa printsip bar. Meselâ, Qırımtatar tilinde bermekmi, edebiy tilde vermekmi? Bermek. Bermek. Edebiy tilde, e? Edebiy tilde bu tahtalar olmadı. A, yoq, bunı yahşısı. Baqıñız, ebet de, edebiy tilde bermektir. Amma şivede vermek variantı da bardır. Şimdi endi edebiy tilde beremiz, bermek deymiz, beremiz ve ilâhre. Amma alış, veriş Barmı bizde edebiy tilde? Nedir o alış-veriş? Bardımı alış-veriş? Da, torgovlâ, ticaret manasında. Doğrumı? Ne içün beriş degil? Bermek ki edebiy tilde. Amma biz alış-veriş yazamız ve doğrumı yazamız? Doğru yazamız. Edebiy tilde barmı, varmı? Bar edebiy tilde. Barlıqmı, varlıqmı? Doğru. Varlıq endi doğru. Ya da alayıq bergi, vot eto, kak eto? Nalog. Nalog, bergi. Bergimi doğru, vergimi doğru? Vergi doğru. Ne içün böyle? Nasıl printsipke esaslanır bu? Demek, öyle sözler ola ki, eskiden nasıl aytılıp ya da yazılıp kelgen olsa, şimdi de ve hususan terminologiyada o yazılış saqlanıp qala. Buna deyler tarihiy ya da ananeviy printsip, printsip istoriçeskiy ili traditsionnıy, yani nasıl evelden alış-veriş, vergi, varlıq, daa ne anda, variyet kibi sözler, kibi sözler nasıl evelden yazılıp kelgen olsa, şimdi de öyle yazılmaq kerek. Ve hususan o terminologiya saasına kirgen soñ daa böyle şekilni qabul etile. Mına sizge ekinci printsip, yani imlânı uydurğanda nelerge baqalar ve nasıl etip bu imlâ qaidelerini uyduralar. Ve üçünci, buna deyler morfologik printsip, yani sözler çeşit türlü aytılır, amma bir şekili doğru dep sayıla ve öyle de yazılmaq kerek. Nasıl misallerde men sizge köstereyim. Mına edebiy tilde zamir, mestoimeniye, maña, maña, mne, öylemi? Maña. Şimdi endi baqıñız, laqırdı tilde ve şivelerimizde nasıl şekillerini bilesiz? Mana, mana, bu nasıl ziyade taraf? Mağa. Aha. Ve orta yolaqta mağa, doğrumı? Ve maa da deyler. Laqırdı tilinde. Maa berçi, berçi maa. Baqıñız. Mana, mağa, maa. Amma yazıda, edebiy tilde mıtlaqa siz yazacaqsız, mağa. Nasıl bu printsip? Nege esaslanır? Demek, bu morfologik printsip sayıla, türlü-türlü aytsaq da, bir şekil doğru dep tanıla ve bu şekilde mıtlaqa yazmaq kerek. Meselâ, edebiy tilde baracağım şekli, kelecek zaman fiillerde, bu glagol buduşçego, baracağım, kelecegim, yazacağım kibi şekillerde aytmaq kerek asıl da edebiy tilde. Amma biz nasıl aytamız? Baracam, kelecem, yazacam. Ne içün? Çünki öyle bizge qolaylı aytma. Söz qısqara, amma insan laf etkende sözni qısqartmağa tırışa, nutığını qolaylaştırma. Onıñ içün baracam, kelecem, qoyacam kibi şekilleri de rastkele. Demek, bu yerde de baracağım qabul etilgen norma, amma böyle şekilleri rastkele. Mına men sizge üç printsip añlattım. Birinci fonetik, nasıl aytamız, öyle de yazamız. Ekinci tarihiy, bu pek az sözlerde, olar nasıl eskiden aytılğan, öyle de yazılır. Ve üçünci morfologik printsip, demek, çeşit türlü aytamız, amma bir şekilde yazamız. Endi şunı baqıñ, qırımtatar tilinde qaysı printsip eñ üstün eken? Morfologik doğru. Yani biz türlü-türlü aytamız, amma bir şekilde yazamız. Tarihiy, istoriçeskiy, printsip siyrek sözlerde. Olarnıñ parmaqnen biz sayıp çıqarırıq, bermek, vergi, variyet kibi. Fonetik printsip de bizde öyle yayğın degil. Amma morfologik printsip biz içün pek üstün ve işte Çoq qullanılğan printsip sayıla. Güle, men bunen bitirem. Bilesiñ, men mında duyam, mına, çoq tilimizni sevgen ve meraqlanğan insanlar toplanğan. Bu kurslarnı, men bellesem, bir ay devamında yapıp da, er kün bir tertipte, bir sistema boyunca yapıp, meselâ, men sizge şimdi fonetikadan bir qısım ne qoşma istedim, bularnı tafsilâtlı añlatsam edim, özümi daa raat duyacaq edim, amma işte böyle fırsat bugünki künde yoq. Onıñ içün men sizge muvafaqiyetler tileyim. Kelecek derste daa bir mevzuçıqnı seçip alırım, baqarıq ne olur. Maña sımarlaylar aslında o mevzularnı. Sualleriñiz olsa? Qaysı Bunımı? Böyle añlatam men sizge. Ne içün bardım deyler, vardım demeyler. Doğru añladımmı? Çünki qırımtatar tilini belki kelecek, e, men başından añlattım, demek, qırımtatar tiliniñ üç şivesi bar. Çünki qıpçaq şekli, qıpçaq variantı daa doğru dep, anda pek çoq cenkten evel muzakereler oldı, qaysı şive esasında edebiy til qurulmaq kerek. Ve orta yolaqnı seçip aldılar. Yani orta yolaq şivesinde em cenübiy, em, cenübiy degen, yalıboy deyik, bolее narodным языком, em şimaliy, yani çöl şivesiniñ hususiyetleri bar ve edebiy tilni temeli olaraq orta yolaq şive qabul etildi. Amma buna da yañlışmañız. Bazıda aytalar, edebiy til bu orta yolaq şivesi. O yañlıştır. Edebiy til orta yolaq şive esasında yapılğan, amma edebiy til bu orta yolaq şivesi demek yañlıştır. Mına şu multfilmler, kinolar tercime etile. Bular harf bir sesinen aytılır da, qulaqlar yahşı uymay da o. Men başta onı anekdot belledim. Belki anekdot da olğandır. Rahmet olsun canıma, bitamız ayta edi, duvağa barsam, tatarlardan tek men bir men bar edim, dey edi. Ya ne içün? Ya anda Hatice apte, Meryem apte, ya olar tatar degil de, dey edi. Onıñ içün bu anekdot olıp qalğan. Yani er bir şive, ne deyim, vekili özüniñ şivesi daa yaqınca, daa yımşaqça kele, daa nazikçe kele. Amma ne de olsa, orta yol, edebiy tilimiz şimdi bu şekilde qullanıla ve belki kelecekte onıñ da muzakereleri olunır, belki bir şeyler olur, bir neler ki. Amma mence, edebiy tilni şimdi tiymeyip, olğanı kibi qullanayıq. Öyle de bizim. nelerimiz, til problemalarımız çoq. Faqat nenen men razım, edebiy tilge şivelerden terminler ya da bir, ne deyim, Qullanmağa bir sözni diger sözden manasını ayırğan bir şeyler qıdıracaq olsaq, şivelerden tapıp qullanmağa olur. Meselâ, may ve yağ, e? Birisi dey, may bu şive, yağ bu ne bir şey. Maña qalsa, mencesine, em yağ, em may olsun, çünki er bir adiseniñ tilde öz sözçügi olsa, daa yahşı olur edi. Meselâ, ruslarda rastitelnıy, jivotnıy jir, maslo slivoçnıy, bizde ise ne içün tek, meselâ, may ya da tek yağ olmaq kerek? Ekisi de edebiy tilge kirsetilse ve birisini bir manada, birisini bir manada, tilimiz daa zenginleşer. Yani, ve mına terminologiya meseleleri bizde pek şimdi müim meselelerdir. Çünki eki ekim olsun, eki mütehassıs bir-birinen tilini sevse bile, laf etmege istey, amma mürekkep bir mevzularğa kelgende aman rus tiline keçemiz. Ne sebepten? İşte, işlenilgen terminler sistemi yoq. Ve bularnı biz qaydan tolduracaqmız? Uyduracaqmızmı? Suniy bir şeylermi? Onıñ yolları çoqtır. Birinci yolu, meselâ, bu, ebet, Bizim tilimizniñ içerki imkânlarından, yani sözler uydurmaq. Ekincisi, cenkten evel olğan edebiyatımıznı tarap çıqmaq, qıdırmaq andan, belki bugünki künde terminlikke lâyıq sözler tapılar. Ve daa bir yolu, şivelerimizni qıdırmaq kerek. Ta cenkten evel, 20 qaçıncı sene, Abdulla Lâtif-zade, ğaliba, çıqış yapa bu terminologiya meselesinde, dey, mına, dey, pişçevod sözüni, dey, bazı arqadaşlar, dey, aş kötürici dep almaqnı teklif eteler, dey. Bu, dey, pek, işte, külünçli, suniy bir şey, dey. Amma, dey, Qırımnıñ çöl tarafında qullanılğan yeñeç sözü bar, dey, onı alsaq, dey, Em qulaqqa uyğun, em, işte, er taraflama doğru olur dep, tap o devirde alimlerimiz terminler sistemini toldurmasına, zenginleştirmesine bir yol, bu şivelerimizni köstere ediler. Onıñ içün şivelerimiz bizim baylığımız. Maña bazıda deyler, A, men balalar, bala mektepke barğan, bir sersem oca, sen böyle yañlış laf etesiñ, şivede laf etesiñ, bala utanğan, Bala, işte, böyle qolaysız alğa qalğan. Men deyim, edebiy tilde kim laf etmek kerek yahşı? Ocalar, jurnalistler. Men bellesem, onen ve bazı bir, belki, devlet işlerinde çalışqan insanlardır. Qalğan halqımız laf etsin şivede, çünki şivelerimiz bizim tilimizni bir renkini köstergen, dülberligini köstergen bir hususiyettir. Onıñ içün mümkün olğanı qadar şivelerimizni saqlayıq, şivelerimizde laf eteyik. Men bellesem, birimiz, biri-birimizni añlaymız. Vardım deymizmi, bardım deymizmi, tek prişol, poşol olmasa oldu. Sağ oluñız, men bunen bitirem. Sağ olun, ürmetli arqadaşlar. Kelecek bazartesi kene de Emine ocamız doyğanı kibi şiveler üzerinde laf yürütülecek. Sizni bekleymiz. On beş buçuqta bazartesi. Kene de bizim başqa dotsentimiz. A sizde varmı tema, temalar nasıl olacaq bu ay? Var, var. Onı ayrıca Facebookta yerleştiremiz. Sağ olun.